Tutin tiang nyanan, Mé. Aduh, Mémé. Sing sida ban tiang naanang buat sakit keneh tiang katingalin ban Mémé. Sakéwala mapan suba pangendaning Widi. Jalan majalan, Mémé, melah melah, Mémé. Pasang tabik ingsun ring Paduka Hyang Muni Waris. Muga-muga manusan Paduka Batara tan kakening upadrawi. Sawit nian kaya mangké yata. Wénten yan wani. Pangurit daging tatwaning sastra. Aji palayon tan anli. Mapan yata caritanan ing kéné. Rikaramanira, anak uang pawestri wus katingalaken déning kanang yayahipun. Nah tan dadi pinales. Rang dunétranira delos sumicil. Wantian ngawé suksekel maring anta bedaya. Ngawéaken ikana menangis. Mbok, Mémé, Mbok. Mémé. Mbok, Mémé, Mbok. Mémé. Mai, Mé. Mémé. Nyanan nyén lakar ngemaang tiang ajah. Nyén ngantah tiang masuk, Mé. Nyén nyakutin tiang nyanan, Mé. Mé, mai, Mé. Aduh, né Mbok paling jegég. Suak mata sebet. Ning ila sebet, Mbok lakar sebet masih. Sing Iluh dini ajak Mbok jani nah. Duh sebet. Duh, duh sebet. Mémé, mai, Mé. Alih tiang mai, Mé. Ajak tiang mati, Mé. Mémé, Mémé, Mémé. Sing, sing ada sing Mémé ditu, Luh, sing ada. Mémé, Mémé. Mémé. Eh, cingak, cingak, Mbok, cingak, Mbok. Mémé. Sing. Mémé, ada ditu, Mbok. Sing. Iluh, dirah Mbok jani ningehang. Sing dadi Luh sebet. Amun I Luh sebet, I Mbok sing madaya masih. Ia buin kudiang. I Mémé nak sing masih ngidang buin urip. Nah, Mémé bagia ditu nah. Ajak i bapa nak Mémé bagia ditu ajak bapa, I Luh masih dini. I Luh dini masih bagia ajak i Mbok. Mémé. Né jani, kramané suba pada siaga makejang. Lautang yadnyan iragané. Sing dadi ngeling kal nolih Mémé jani. Tan. Mai lautang yadnyané apang luung. Apang luung pajalan Mémé nyujur sunia loka, Luh. Mai tuutin Mbok. Wakuné kema ring atas. Iya, wakuné kema ring kanan. Wai, ati gedé mangkasa mangkasa. Wakuné kema ring wai, mangkasa. Yadyaning angeseng kakanan ikang malampus. Ontian kaya mangké. Wonten ring onica peniada maka yadnya. Maka ngaraning bumi, maka ngaraning akasa. Lomakana sida. Wang alampus manunggil maring iyang iyangin sangkan paraning dumadi. Aduh, Mémé. Sing sida wediang nanang buat sakit kena tiang ketingalin ban Mémé. Sakéwala. Mapan suba pangendaning Widi. Jalan, majalan, Mémé melah-melah, Mémé. Mugi polih genah becik. Tiang berarti sentanan, Mémé. Sing sida ben tiang bakal mekelin. Tuah pangrastiti, pang prasida anggan Mémé nyujur tongos melah di kedituan Mémé. Ya sayang aja titiang cuma. Kondén Sida ban tiang wales buat kapitresnan mémé mapanak ring titiang. Buin jani lantas titiang ngidih. Mangkin munggah cukup. Mapan suba nglantur buat bakal pajalan méméné. Nyujur suniané. Cingakin titiang mémé uling kali kedituan. Yasang tiang dini idup pajahanin titiang di mercapada. Tan kantos, kantos majalan. Da nyen mémé bakalang jangel. Durusang mémé majalan. Da pesan nyelakar. Jangel sapajalan mémé. Tolih Apa buin lantas mémé? Bakalan tolah-tolih tekéning. Apa ané sida lantas ngalangin buat pajalan mémé? Majalan mémé, melah-melah mémé. Jukungé nglampah segara. Mapan jani palumayaning galah mémé. Bakal nglampahing segara menék jukung mémé. Jalan nunas pangruatan uli kénkén ja pang prasida. Titiang. Adin tiang taler ngrastitiang pajalan méméné. Mugi-mugi sida manunggal ring sangkan paraning dumadi nyujur suniané. Majalan, majalan mémé. Irika sira kantian. Wong nias gatini kanang sekak inggih. Lamakan sida ninca punikang yadnya. Wong nganyut nyujur sagara. Sregep saluiring sekar mik ngulangun. Sida angiasikang. Puspa lamakana sida ayu parasi. Wah, kontak matu pawakan sang alam. Maserana dene koneng. Ron waringin. Wawak niup masarana antuk tinggating tanah. Makunta dong tindikanang mirah kabah. Mangkana juga ring sornia ana katon. Yata maka ngaran nabi. Waduh, tindikanang padang lepas sot mimang atanane. Wah, kias tindikanang sekar. Miduri putih. Ratna petang mangkana juga tunjuk. Ikang nama kasurat tindikanang dasa bayu. Lamakane sida. Mulus ikang lampakin sira sangaran. Mapan sampun srega. Tindikanang ngajeng tindikanang sekar. Ayo, Mas. Yati. Ayo. Kaya mangkin adanan len wiparaya anyujur maring telenging segara. Wong anyut tindikanang sekar lamakane sida. Kalebur saluwirinikanang malani wang maurip ring jagat. Mapan segara sida. Kalebur tindikanang dasa malani. Sida ngawi tindikanang sawulamakane sida ayunus anyujur tindikanang sida. Nah, né jani iraga suba neked di segara. Dini raga lakar mandi di mémé jani apang majalan di mémé. Oh, napi mawinan anak nganyut ka segara? Anaké nganyut ka segara, napi mawinan kéto apa takon I Luhé? Nggih, Mbok. Kéné nyén to. Mawinan anaké nganyut di segara, sawiréh segara ento tongosané utama. Bek anak-anaké nglebur sakantening mala di segara. Kéto masih cara i mémé raga jani. Masucian di segara, Sang Pitara masucian di segara, apang luung majalanin nyujur sunia loka. Kéto nyén Luh. Apang I Luh nawang buin. Di segara ento, I Luh nunas mertaning jagat, makejang ada di segara. Cara bé, bulung, to demen-demenan I Luhé to, makejang to di segara. To mawinan iraga patut nyaga segarané, apang sing cemer segarané. Segara Kerti, campuhan urip sarwa prani. Sing kéto? Jani makejang to ané macampuh di segarané, ento ento nyen patut jaga, sing dadi ngawag-ngawag raga pang sing ulian segara, ulian raga nyanan segarane usak. Gitu. Mbok ngerti, Luh? Nggih, Mbok. Ngerti? Nggih, Mbok. Rasang anaké sing dadi sebet-sebet biin, mémé suba lakar majalan luung nyujur segara, makanya malu. Kéto lautang mai jani, anyut i mémé. Apang luung pajalan i mémé nyujur sunia loka. Ngiring? Jadi cantik. Cantik. Mapan sampun prapta yata goyeng tepining segara. Parayan nira anganyut dini kanang puspa.